Бисмиллахир-рахманир-рахим. Вай дуьйцуш дерг, олуш дерг вай къоман хазнех, къоман баххех ду. ХӀара ца дуьйцуш Ӏад Ӏийр вара со, кхунна охӀла ву бохуш дуьйцуш вац со хӀара. ТӀаккха кхунна гӀайгӀа ерш, хӀара лардеш берш кӀезиг хиларна, суна а кхочу хӀара дакъа аьлла. ТӀаккха вайна баккхийчаьргара хьакхаьчнарг, хьаделларг лахьтийша дӀадахьа бакъо яц-кх Далла гергахь. Хаза дерг, цӀена дерг кхио масаллаш оьшу тӀаьхьена, иштта и нийят долуш. ГӀазкхаша вайна ма-хаъара, вай хӀума оцуш бу уьш. ХӀокху 155 шарахь церан Ӏедал вайн махкахь хӀоьттичхьана, Ӏедал ала-м цунах мегаш дац, церан Ӏад хӀоьттичхьана вайн махкахь, нохчалла а, кхуьнан мотт, кхуьнан синкхетам охьуш хьабохуш бу уьш дено-дено. Тахана мел гӀелдина вайна гуш ду, мотт, лар тӀехь мотт буьйцуш стаг вац. ТӀаккха бийца волавелча и стаг дона, хӀокху маттахь вола а ло, воьдий гӀазкхийн матте тӀе а эккхий, церан киснаш а дуьйцуш чекхволу иза. ХӀунда? И шен коьртера дийца дезаш делахь, къаьсттина дийца ца ло цуьнга, гӀазкхийн маттахь дуьйцу цо. Киснаш цернаш даладо. ХӀунда? Ша оцу киснашца церан кхетам хьалаьцна цо, оцу чу вахана ву иза. ТӀаккха, масала, вай гӀазкхий карадоьлхучу хенахь, вай къоман кхетам дийна бара, дийна долу бӀар санна. Тахана и бӀар ах даьккхича дохо атта хуьлу, ах даьккхина, диснарг ата хала дац, тахана боккха кхерам бу, Ӏин йисте хӀоьртина ду вай хьал. 40, 50 шо дӀадодахь иштта, хӀара къам дӀадолуш ду. Вай кхунна само ца яхь. Вай хӀокху меттан гӀаттам кхайкха ца бахь. ХӀора кхеташоно, хӀора хьукмато а, хӀора стага ша-шеца а, хӀора интернет чохь йолу тобанаша а, группанаша а. ХӀара мотт вай хьал ца айахь, вай хьал дона, валлахӀи, чӀогӀа кхераме ма ду. ТӀаккха хӀара мотт дӀабалар хӀумма а дацара, вай тӀеоьшург кхул диканиг хилча. Дан ма дац. ТӀаккха гӀазкхалла ду чу деанарг, муьжгалла ду чу догӀуш дерг. Цуьнца оьгуш, и бахьана долуш, вайна юкъахь цкъа а хезна а доцу эрчаллаш ю вайна юкъахь тахана оьгуш, доьзалшкахь. Шен чохь цӀийнда вуьйш, бераш дӀакхуьйсуш. Дала тохар ма ду иза. Маттах цунна кхетамах хадар ма ду иза. Вайх муьжгалле дӀа ма дирзина вай, церан зӀийдигаш ма ю уьш, вайна гуш йолу. Цундела оха меттан хьокъехь дийца дуккха а ду, чаккхе а йоцуш. ХӀара язйина, иштта цхьа баьзбина болх. Буьйцур бу хӀара, интернет чу баьккхина бу хӀара, язйина хьокъехь, амма иштта тахана санна гойтуш язбина болх бацара. Бисмиллах. Нохчийн мотт. Цхьа зама йогӀур ю, хӀара байташ оьшуш, иншааллах. Турпалан жима къам денлучу дийнахь. Вайн дедай шира мотт гулбечу меттехь, эзарнаш шерашкахь бекначу махкахь. 160 шерашкахь юьхьара лаьцна, хьо отуш доьдойуш, мостагӀчо цоьстуш. МаргӀале дӀакхосса хӀун дайа лерина, бух хедаш лаьтта хьан вала да воцуш. Ӏамоза мотт бисац кху лаьттан букъа тӀехь, вайн наха чубоьлла нохчийнарг боцург. Кху хьоле далийна Ӏожаллин тӀегӀанахь, вай кхетам, вай эс а лахьтийчу кхийдош. Нохчийн мотт, ненан мотт, вай синан кхетам, хьол мерза хӀун ду те хьан кӀентий лецнарг? Хьол хьалха баьккхинарг беллиг бу эшам цу маттана. Ирсаца токхе ву хьо лоьруш безнарг. Хьо безнарг эшна вац, гӀорасиз са хилла, оьздачу шен деди сибатехь нисвелларг. Муьлххачу къийсамехь корта шен айина, дахарехь чекхволуш хьоьца ша воьзнарг. Муьжгийн мотт ша бийцар иралла хеташ, шаьш шайниг хьешарца пусарах бевлла. Хьо хечу Ӏаткъамо хедийна ламасташ. Вайн дуккха а доьзалех кхоьбанаш хилла. Уьш бу уьш мостагӀчо шена кхиийнарш, нохчаллех цистина чеченаш шайх бинарш. Вай динах, махках а дозалла дайинарш, бераллех дуьйна шаьш кху маттах хеддарш. Кху меттан кӀант хилла хийла а къонахий, цул тӀаьхьа баьхкина доьзалш цхьаьна. Кху матто деллера дуьненан вай довзар, вай эхь-бехк, доьналла гӀиллакхех доьзна. Цо чахчош кхиийна и къонахий майра, хьаша да тӀеоьцу вай дегне йовхо. Дог цӀеначу бераллех ца лоьруш вахийра, дерриге дуьненна масаллаш шех делла. Вай матто кхиийнарш маьрша нах хилла, Дала Ша доссийначу хьукманца дуьстина, элчанна суннатца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ламасташ нисдина, цундела массо а уьш вайна тӀеихна. Муьлханиг къам дисна вай стаг тӀелацаза, муьлханиг гӀиллакх ду вай маттахь кхехказа, муьлханиг кхетам бу вай маттана бовзаза, муьлханиг къахьо ю нохчаша Ӏовшаза. ХӀетте вай дохац, и вайгахь товш дац, кхане ю вай сийлахьчу Делера юссуш, лардаза дӀатеснарг тӀаьхьенна дехаш дац, гӀайгӀане хир дац вай кханенца дустуш. Кху меттан беркатца Делах а кхийрина, иштта кху озаца элчанца дазош, геннара дуьйна схьа ийман юьхь лийрина, баьхна вай нохчийн мотт тӀаламца дебош. Со кӀант ву, со стаг ву, къонах ву бохучо, хӀораммо кхелашца тасавелла лар ца бахь. Дуьнен чохь ненан мотт биссарна луучо, нохчо ву со ала бакъо яц цхьаьнгахь. Вай къоман синпхенах боьзна бу ненан мотт. Мотт бацахь, юьхь яц хьан, и яцахь, мохк бац хьан. Хуучунна герз ду хьуна хӀара нохчийн мотт, тӀулг хилла дахчийна оьгӀазе дог достуш. Кху матто динера вайх яхь йолу нохчий, кху матто еллера и маршонан марзо, кху матто кхиийна сий долу мехкарий, кху меттан кхетам бу вайн Далла къаро. Нохчийн мотт мерза ду, хьо стенга леста те, стенгахьа кхерста те, хьо дебон ирсан де? Ламанан хӀост санна, хьо безаш хууш верг, кӀур боцуш вовр ву те сайн жайла ерзаре? ХӀара яздина 13 шо хьалха ю, кхуьнан жимма чолхе дешнаш ду хӀокху тӀехь далийна. Дошам аьлла, маргӀал ю истори, эс ду память. Токхе, токхверг ву калори. Иралла ю развитие цивилизации. Ӏаткъам бу удушье. Кхоьбанаш ю есумаш, манкурташ. Чахчор ду закалка. Къахьо ю горечь. Васт ду образ. Синпха бу артерия жизни. Жайла ю поколение. Къаро ю покорность. Иштта кху тӀехь доьрзуьйтур вай. Вайн Дала тӀаьхье беркате йойла. ЛадугӀун баркалла шуна. Ва Ӏалайкумуссалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.